Man ana man ana man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum man ana man ana man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwakum. من الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخرج أحمد عن إياد بن حمار المجاشعي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم خطب ذات يوم. Iku khutbah sapa Nabi zata yaumin ing siji dina. Faqala mengko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalam khutbahnya. Dawuh inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum mimma alamani fi yaumi hadza. Inna rabbi saat temene pangeran ingsun amaroni iku ngutus sapa rabbine ing ingsun. Anu alimakum ing yen mulang ingsun kum ing sira kabeh mimma sanging apa wae jahiltum kang bodho sira kabeh. Mulangno mimma sanging ilmu, apa mimma sanging perkara sanging ilmu. Alamane kang mulang sapa rabbini ing ingsun yaumi ing dalem dina ingsun hadza ikilah yaum. Kullu malin nahaltuhu ibadi halalun. Niki hadis qudsi. Utai saben-saben kepemilikan nahaltuhu kang maringi ingsun ku ing mal ibadi ing grobro kawula ingsun. Iku halalun tak halal, master di makna maf'ul. Iku halalun ku tak halal. Wa inni lan sak temen ingsun kholak iku gawe sapa ingsun ibadi ing pira-pira kawula ingsun. Tak gawe khunafa ingkang berkecenderungan baik. Nah, iki kuna maknane ingkang condong. Maksudnya condong itu berkecenderungan baik, menuju kebaikan, berkecenderungan baik. Kullahum yaskabian ibadi. Wa inna sayatina lan sak temen pira-pira setan iku atas gum iku nekani sapa sayatin gum ibadi. Fa'adallahum. Mongko nyesatno sapa sayatin antinihim saking tatanane ibadi. Ya tatanan utawi agama, tatanan. Saking tatanan utawi agamane ibadi. Wa haramat lan ngaramno sapa setan alihim ngatasi ibadi maing apa wae. Halal akhlal tu kang wis ngalal ingsun marang ibadi. Wa amarat jumlan perintah sapa sayatin gum ibadi ayusri ko yen to nglakoni sirik sapa ibadi di kawan ingsun. Ma ing perkara lam unjilkan ola nurono ingsun bihi lan masultanan ing hujjah ing argumentasi. Suma inna wa ta'ala mongko nulis atmene Allah azza wa jalla iku nagara iku ningali sapa Allah ilal ardi maring bumi. Allah ningali ning bumi sama kota mongko mengkutuk membenci sapa Allah mongko bedu sapa Allah atau mengutuk sapa Allah hum ing manfil ardi. Arabahum ya bangsa Arabe manfil ardi wa ajamahum lan ajame manfil ardi. Illa bakoya kecuali pira-pira sisa min Bani Israil saking Bani Israil. Ini ku zuriyat Yakub. Wa qala lan dawuh sapa Allah ning Kanjeng Nabi Muhammad balik ning Nabi Muhammad. Inna ma ba'astu kam sing utus ingsun ka ing sira li abtalia ka supaya nguji ingsun ka ing sira. Wa abtalia lan nguji sapa ingsun kitaban sira. Wa anzaltu lan nurono ingsun alika ing atase sira Muhammad kitaban ing kitab. Kitaban ing barang sing kena ditulis utawa kitaban ing napa nggih catatan sing ning lemah kok. Maknane arep kula kitaban ing kitab sing kena ditulis utawa kitaban ing kitab sing ning lemah kok. La yakhsiluhu kang ora menyentuh basuhu ing kitab apa al-ma'uban kalau maksud utawi bisa ditulis takra'uhu maca sira Muhammad ing kitab la iman halitu ruwaidan halitani. Suma inna wa ta'ala mengkono wisatuna wa ta'ala wa amarani kutus sapa awan ingsun an Afrika ento ngekeki peringatan ingsun ngobong manane ngekeki peringatan ingsun Quraisy wong Quraisy. Fakultu makut mongko matur sapa ingsun ya Rabbi dur pengiran ingsun izan nalikane napa ikhraq Quraisy napa an Afrika Quraisy. Ya lagu bakal padha nyincang padha mutus utawa padha ngetok sapa Quraisy rok ing sira ingsun. Saya dawuh mongko dadekno sapa Quraisy ing rok si khubzatan ing roti. Dipincang. Pakola mongko dawuh sapa
Allah istakhrijum kama istakhrajuka wasli. Istakhrijum ngetokno sira Muhammad ing Quraisy kama istakhrajuka kaya lan ngusir sapa Quraisy ka ing sira. Waksuhum lan merangi sira ing Quraisy subsika mongko maduri perang ingsun ka ing sira wa ansik alaihim lan nglakoni infak sira alaihim ngatasi fasanum siku alika. Wa paslan nugasno sira jesan ing tentara nampat khamsan amsalah. Ing 5 amsalahu kang sepadane jes wa qatil biman atau akalane sing repot. Ini termasuk dewe pengiran tekan hati. Wa qatil lan wa kudu wani perang sira. Wani perang sira, wani bermusuhan sira. Biman kelawan ngajak wong atau aga kang taat sapa man ka ing sira. Kowe merangi man ing wong aso kang maksiati sapa man ka ing sira. Lawa ahli jannati ahli swarga iku salah satu muk telu. Ini ku sultan dan muksid. Wong sing di otoritas, sing di kekuasaan muksiton ingkang adil. Muwafaqun tur untuk taufik, mutasaddiqun tur gelem bersedekah. Wa rajulun lan wong lanang rahimun kang akeh welase, rafiqul qalbi kang alus ati. Likul lidhi kurba maring saben-saben kerabat wa muslimin lan maring saben-saben wong Islam. Nomor 3 wa rajulun lan wong lanang afifun kang wiki, sing ora kemrungsung. Fakirun kang fakir. Gue iyalin kan duweni pira-pira keluarga, mutasaddiqun terus seneng sedekah. Lawa ahli nari te ahli neraka 505. Addoe rupane wong melarat, gembel to wong melarat. Alladzi la jinala, melarat ning stasiun gak jelas gak ibadah ka opo, ganggu wong tok. Addoe alladzi la jinala. Waladina lan termasuk wong akeh gungkang teladina fikum dan sira kabeh ku tabaan wong anut. Maksude wong sing kok bui, sebagian liwat sing kok bui. Tabaan syak ya. Layak tahuna ahlan yora di komitmen ning keluarga, kok kawine ning dalan-dalan, jadi ra jelas anake, ra jelas bojone terus ketemu dalan. Wala-malan yen ora golek dhuwit, angger dhuwit dintekno ya ora kepen omah, ben duwe tanah pokoke sak muripe. Wal khain lan wong sing tukang khianat. Khain wis sapa Allah di rupane wong layak kang ora samar, ora lagu kedhe wong apa tomaun, apa rasa tomak, manane apa wae ditomaki. Wa intak kau tenaga untuk barang singkil ilah kau nabu kecuali nyanati sopor koin gue mak. Lawa rojilan dan termasuk ahli neraka wong lanang lais fihu kang ora isu-isuan sopor rojil wala yumsi ilah wa kecuali te rojil itu yuhojuka. Iku bodoni sopor rojil ka ing sira an ahli ka sing ahli sira ka malika lan sini sira. Pada karalan nyebut sopor nabi al-bukhla awil kisba wasan tatir wasandir al-fahis omongan-omongan. Jadi coba jadi sindir, bahasa Arab itu sindir, sadir itu maknanya pertunjukan pornografi itu sindir itu apa? Sadir, ada satron gini. Wa akhrajahu aidan musliman nasai kada fi tafsir libni kasir. Mun bawa tekabir ini. Wa akhrajahu Ahmad wa Tirmidzi wal Hakim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Shalla Rasulullah al-asra summa qama khatiban falam yada se'an mengkorani gal sapa nabi se'an yakunu ila qiyamis sa'ah illa akbaru nabi. Kecuali nyritakno sapa nabi ing mabihi hafidhahu man hafidhahu. Ngapal ing gawe nabi sapa man wong hafidhahu wa nasiyahu man nasiyahu. Wa kana fi ma qala amma ba'du fa inna dunya mung sak temene dunya khadiratun niku ijo manane dadi mripat ijo kemuter man. Kulwatun termanis manane serba manis. Wa inna wa lan ta'ala wa ta'ala mustakhlifakum niku zat sing ngangkat khalifah sira kabeh ya ing dalem arep. Pada akhirnya panazirul mengkoti Allah itu posisi sing tukang evaluasi, tukang nilai. Kaifa hale kaya apa tak malum. Diberi otoritas kalian kemudian Allah sing nilai kaifa tak malum. Sataku mongko wedi yo. Waduh. Ane wedi rapat. Sataku mongko berlaku takwa sira kabeh. Mongko memperlakukan takwa sira kabeh adunya ing dunya. Wataku lan memperlakukan takwa sira kabeh an-nisa ing urusan wong wedon. Ora kok ngeduwi mboten nggih. Pokoke nggih ngoten. Fa inna awala fitnati Bani Israil mongko sak temene awal percobaan Bani Israil iku kanan ana apa fitnah iku fil nisa ing dalem masalah wong wedon. Ala ilingo ina Bani Israil sak temene Bani Israil kuliku den ciptakan sapa Bani Israil ala tobako sing ngatasi pira-pira kelas sarta kang beda-beda. Minhum mayyulatu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu mu'minan. Ala ilingo inal ghadab jamratun niku wawa utawa geni tawak kodha kang sangka kata tawak kodha iki tak dikang singgal kang murah apa jamrah video fi adam ala tarona ila jamrati ainihi maring napa matane utawa telenge mripat lorone wong wantifahi audajihi lan mlempoe
napa jenenge otot gulune wong. Faida wajada mongko nalikane metu iso apa ahadikum sya'al min dzalik fal ardo mongko parko ning bumi kon lungguh sangka ngadeg dadi lungguh ala ilingo ina khaira rijali man wong kana dadi al-ghadab sari arida sing angel muring-muring sari arida gampang ridani wasara rijal mangkana sari al-ghadab gampang emosi dadi arida angel longgare angel padane ati dadi arida faida kana rajul dadi al-ghadab dadi al-fa'i wasari al-ghadab angel muring-muringe angel baleknone lan cepet muring-muring wasari al-fa'i fa inna habiya mengko sak temene iki lakos lalu dia tuan keselamanan itu yaitu urusannya dia ala khairul jad mengke kula terangno utawi api-api pedagang man wong hasan kang api sapa man hasan al-qadha sing api oleh nyelesaikno masalah hasanat tolak api oleh tolak rezeki wasaro rijal wasaro tujar tela pedagang mangkana sai al-qadha sai atolak faida kana mongkon alikane ana sapa ar-rajulu hasan al-qadha sai atolak au kana si al-qadha hasan atolak fa inna hadhihi mun kula terangaken iki mas niki mulai ngajenge wa akhraj Ahmad iki mun kula terangaken bismillahirrahmanirrahim sani wulan juga dah kalau ini menmatur, kok ini setengah tawalan. Jadi kalau mau kitab ini kitab Hayatus Sahabat. Kitab ini itu ditulis oleh mutakhirin. Sekitar tahun 1333. Terus ya baru kemarin angkatannya saya Mahfud Atur Musi, angkatannya Hasan An-Nadiyah baru kemarin. Sebab itu bentuk kitab Hayatus Sahabat itu hanya bentuk riwayat. Misalnya yang memiliki wa akhraj Ahmad. Jadi dia merujuk sama kitab-kitab yang mutabar. Terus riwayat sinten Ahmad bin Hanbal. Ini rumah tenan. Kula janji teng pangeran, kula ini pancen janji gambar teng pangeran, bahwa pas kula teng Mekah sudah kitab. Kula tugas kitab ini karena kitab ini dipakai oleh guru-guru saya. Termasuk kula pas teng Mekah ngaji Galan Putrane Sayyid Muhammad ngaji kitab ini Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid ya. 3 jilid pertama tentang wasaya Rasulullah mulai sejarah dakwah antos Fathu Mekah. Tarikh kedua tentang sahabatnya Nabi Al-Mustadin. Terus tarikh ketiga tentang khutubatun Nabi, khutbah-khutbahnya Nabi, mawaidul Nabi. Ya. Ini pas kula tindak mriki niku kemis kula waca tentang mauidatu Umar kalian Ali. Sakniki Ahad. Niki mauidatu Nabi ya, tentang nasihat-nasihat Nabi. Jadi yang ketiga itu kumpulan mawaidul Nabi nasihatnya. Mohon terang. Ini termasuk karena kitab ini kitab nukil, kitab menukil dari marojek sing mutabar dan beliau sebagai seorang ulama jujur secara riwayat kata niki wa akhraj Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujanab si. Jadi artinya bisa dipertanggungjawabkan. Terus terakhir ditakhrij secara akademik wa akhrajahu aidan Muslim wa Nasa'i kaza fi tafsir lidinawa kasir. Ini secara otoritas ilmiah berarti akurat ya, karena riwayat yang dipakai diriwayatkan Ahmad dan diakui oleh Imam Muslim, Imam Nasa'i, dan oleh mutaakhirin didokumentasi oleh Ibnu Katsir. Jadi walhasil ini meyakinkan cara teori akademik meyakinkan. Isi dari riwayat itu adalah hadis Inna Rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum. Ini rumah tenan ya. Allah ngutus aku dari Kanjeng Nabi supaya mengajarkan kamu atas apa yang kamu tidak tahu. Jadi lucunya dawuh Nabi kalau maknanya halal. Setiap harta yang saya kasihkan sama hamba-hambaku, kata Allah itu tak halal. Ini kok tenan. Iku nak wong alim sensitif, wong alim sosial lagi. Ora wong alim sing medhit sing upuper, wong alim napa? Sosial. Ana wong alim arah sosial ora iso ngalim. Mergo mesti sesat, napa? Sesat. Dunya sing tak kekno kawulaku, iku tak halal nang. Ana kata ikhlas tak halal, ora kok halal alami tapi tak halal. Ini rumah tenan. Nak cara Mu'tazilah, ketika aku tuku mobil, duwe mobil, nganggo mobil itu halal. Nak cara ahli sunnah boten. Pokoke dunya kabeh ning dunya niku haram terus. Sampai ana otoritas kok pangeran, Allah ndarani niku napa? Halal. Niku ngono tenan. Mulane halalun itu cara kula master di makna maf'ul di halalno. Niku ngono tenan. Lalu gak ada pengalaman sosial ya. Saya tuh baca ribuan hadis. Niku Nabi nak dawuh kalau wingi pas ngaji kemis kondo.
dunya meluas sing mbok akati syarat, itu gak mungkin halal tanpa dihalal pengiran. Kalau kita kempes nyontok kados sumur. Ngendikane Nabi annaru mustariku nabi salasatin. Manusia itu istirok, berposisi sama, berderajat sama dalam masalah satu filmak, masalah nomor air. Kalau nyontok ngeten nggih. Sumur itu misalnya saya punya uang, tuku sumur tenggene Ruhin 10 meter persegi, 10 juta. Secara syariat nasional maupun syariat agama itu milik saya, 10 meter persegi. Dan ketika saya bikin sumur, maka sumur saya. Berarti air yang di situ yang paling berhak saya. Ini dalam hukum yang kelihatan mata. Tapi kenapa Nabi tetap bilang kalau urusan air tetap milik semua orang? Tahu saya jenengan penggaling ngoten. Bener pengiran halale banyu ning kono mergo otoritate pengiran darani banyu halal kanggo sampean. Lah kenapa demikian ya? Secara teori biologi maupun teori manapun, air yang sekarang di sumur kamu itu tidak ada jaminan bahwa air itu hanya dari seputar 10 meter di tanah kamu. Bisa berkilo-kilometer dari seputar tanah kamu. Lalu iso tujuh-tujuh wae piye dalane? Iso wae tanah ning gonem iku mau singgahan air tapi asli airnya kok tanah Pak Fuad, tanah Ruhin. Paham ya? Iku ketok halal dunya kudu gantung ibine Allah. Kamu tidak bisa karena mesti terkait. Podo kowe ngongkon santri kok Ruhin iki tak ngongkon yo nurut, mlayu ngalor ngidul nurut. Tapi jane nurute Ruhin kan mergo wis motor kadang utangan, sing utangi rong ikhlas misal. Paham ya? Dene kelar maya aku mergo kelar mangan. Kelar mangan santri mergo dicacaki walimu. Ora iso gantungku ngongkon santri halal mergo bocahe gelem lah nak tanpa dikirim wong tuane mono lho lae. Rugen iso maya aku nak ana sing utani sudah motor ya ora iso. Sebab itu untuk halal saja butuh otoritas dihalalkan. Ini kearifan apa? Halal itu butuh di. Tidak bisa kita halal sendiri karena menyangkut haknya orang tua. Untuk halal nunggu kinerjanya sesuai fasilitas. Kayak aku loh halale gampang. Untuk sithik ngamale akeh. Iku halale gampang. Lha kan kula niku seneng. Nyai rapati keramat itu seneng. Dadi ngamale akeh entuke napa? Sithik. Iku enak rondo niku enak. Lan kula tak latih urip dhewean tak latih. Dadi halale iku gampang. Lha kula biasa ngomongnya tentang wali murid. Nah, dewan kula pas oleh Bapak. Tak hormat kula sedengan mawon. Dadi kula ngamale kathah tak tintuke napa? Jadi ora pati nyerempet napa? Haram dadi. Sebab ini kula matur malih iki. Kula nu berkali-kali menyelesaikan sengketa tentang kampung kula, iki perkara sumur. Iya tadi kalau musim kemarau itu banyak sumur yang kering. Kemudian ada sumur milik orang tertentu yang airnya melimpah. Kalau orang lain pakai kadang geger. Kalau ada di zaman Nabi itu khusus air itu milik bersama. Bahwa yang punya tanah lebih punya otoritas itu iya karena punya tanah. Tapi air itu kan bisa mengalir dari mana saja. Sumbernya dari tanah siapa? Sebab itu Nabi dawuh untuk air itu milik orang banyak. Ya, milik orang apa? Banyak. Termasuk wal usbi wal kala. Termasuk hutan. Kala terusan ini hutan. Wong kiai kuna maknane hutan bangunan. Lan iki ben sampean eling. Dadi ngendikane pangeran hadis qudsi, barang sing tak haram lo akan menjadi haram, barang sing tak halal lo akan menjadi halal. Kenapa butuh otoritas Tuhan, sementara dalam hukum dunia tidak ada transaksi? Karena hakikatnya Tuhan lah yang atur ini semua. Umpama transaksi manusia bisa menghalalkan keharaman, kuwi demenan mbek lonte ra halal. Wong-wong wis oleh. Paham ya? Lebih dia kalau transaksi antar manusia dihukum, kuwi demeni lonte ngeloni lonte halal. Mergo transaksinya selesai perdagangan ya selesai. Tapi sing duwe lonte iku ngaramno rupane pengera. Pak. Ini tentang kalau orang sekuler kan bilang lu sing duwe barangnya oleh ya halal ra iso sing duwe barangnya pengera. Lho makanya kula mau balik matur. Ulama kula niku orangnya modern, tapi kula niku dadi iling-ilingan ulama sing normal, sing orisinil. Ciri utama ulama itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Nah, sampai lu ketemu pangeran selamat itu sampai jadi ulama tergusur oleh hukum apa?
sosial. Terutama yang diciptakan hukum-hukum positif. Kalau menurut hukum positif, sebuah transaksi yang saling merestui, saling mengiyakan, ada MOU, maka halal. Berarti cara hukum positif, lanang mbek wedok ada transaksi jelas yang halal. Dan negara tidak boleh mengodak-adik karena suka sama suka. Tapi hukum agama tidak bisa. Kalau itu bentuknya perzinaan, ya tetap Allah punya otoritas bilang haram. Makanya kalau bolak-balik matur, kesalahannya kita kadang tergusur oleh hukum sosial. Kalau bolak-balik matur kampanye, ulama atau semua orang Islam, orang mukmin itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kalau tergusur, iman itu nanti hilang. Iman nanti apa? Hilang. Ya misalnya kalau bolak-balik nyontok lama nak numpak bis atau numpak angkot atau kalau Anda ingin disegani maka seganlah sama orang lain. Kalau ingin disopani, sopan sama orang lain. Allah dibuat. Sehingga kayak hukum disopani, sopan santun, interaksi sosial, jadi hukum apa? Padahal harusnya seperti dawuh Nabi, mangkana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim lebahu. Bahwa kita mulyakno tangga karena perintah Allah, mulyakno tamu karena perintah Allah. Nak kadang-kadang tangga ujian kan ya ora masalah ngurus sampai pengiran ora mbek wong iku. Lah nek ini ngaji kemis kula crita niku kula bulan-bulan crita ning ngaji teng iki. Teng Ihya ana cerita Ahmad bin Hanbal bidang tanom. Ya Ahmad kum ila baiti, mbok dolan tenggen kula. Imam Ahmad rono. Bareng ngarep mai dijuder dua gitu. Imam Ahmad balik. Bareng balik celok meneh ya Ahmad kum ila baiti. Warane dijuder meneh. Balik meneh nganti ping 3. Ya santai Imam Ahmad, ya asik kan. Jadi tanammu takok, ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Kenapa Anda tidak marah? Ya Ahmad, lah kok ngamuk mbek kowe piye? Aku teko ning omah, ora kena celuan temaku urusanku mbek pangeran ra mbek kowe. Pangeran ngutus aku apik mbek wong, aku ya seneng ae to nuruti perintahe pangeran. Aku ora tau diurusan mbek kowe. Lha kowe aku sing tak ngiyai mbek sampean. Jadi cek kowe ngantuk, cek kita kesek, cek angop, aku ora diurusan mbek kowe. Aku mulang ya asik kae urusanku mbek pangeran. Pangeran ngutus wong alim kudu mulang. Ya aku asik kae. Nang kecewa. Dia Mustafa untuk ngapa enggak? Tapi urusanku ambek pangeran. Nabi tanggo ki ngoten urusane mergo yuk miru billahi wal yaumil. Kita tergusur sama hukum sosial. Nabi tanggo nak jadi, ngeki berkat nak diberkati. Ya akhirnya kita kapitalis. Jadi paham kan ya, aku ora tau diurusan mbek rogan mbek mus. Urusanku mbek pengen. Ya nyaman urip ngoten merdeka kurun. Napa? Mana kula nyai kowe dhewe asik urusan ambek pangeran ya jes ya. Aku ra diurusan mbek kowe. Urusanku mbek napa? Pangeran ngutus aku apik mbek tangga. Ya wis aku ya piye asik ae. Mbek mbok cedar-cedar entek ana oleh cedar ya aku asik ae. Wong urusanku mbek napa? Nabi Muhammad nggih. Beliau dakwah disakiti, di apa ya tidak merasa kaget. Beliau tak dakwah dihujat, mau dibunuh, diteror, dimapa-apakan cara kanjeng Nabi. Dengan demikian saya melakukan perintah Allah dan aku untuk ganjarannya Allah. Ini nyaman kanjeng Nabi. Mulane istilah pangeran untuk kanjeng Nabi dan para sahabat disebut wa'udzu fi sabili. Mereka sakit karena demi aku dalam jalanku. Kan aku lara kan ora ati perkara gengsi, emosi, perkara dendam. Lara ati ra disenengi pangeran iku mlebu kulmu biru itu. Mata ya emosimu ya. Ora mlebu wa'udzu fi sabili. Alladzina amanu wa wa'udzu fi sabili wa qatalu. Bisa itu karena Allah kayak Nabi Muhammad mau diusir siapa pun Nabi ya santai ya enjoy ngerasa dalam perintah Allah. Coba kalau kamu sakit karena gengsi. Ibsa alal ladina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyah. Sale rokin aku kiai ini enggak dihormati. Wah, lara ati, kul mutu biwai. Paham, ini penting banget. Sebab itu orang-orang terutama orang Islam ya orang mukmin jangan tergusur. Iman kepada Allah itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kula nu sering ditakoki bojo kula. Gus kula nu kepengin panjenengan ngamuk kula sing tuwanan. Kula ge sering salah. Lha mau perkara apa? Ngaku rabi dikon pangeran, aku salah sang sabar sing ngongkon pangeran. Aku ora tau diurusan karo kowe. Ora ngapok kamu piye? Ngaku untuk bojo wis syukur. Wong soal ana masalah aku sabar kok digajar
Engko ngempet emosi digajar pangeran. Lah wis ben. Yo ora tersinggung. Ora lho ngakoni percaya pangeran tersinggung ora tersinggung biasa. Mun sama sing syukur iso tak baptis. Lha cara Islam pangeran baptis sibgo Allah man ahsanu minallahi napa? Sibgo ora kaya kuno maknane diceluk. Diceluk cara bahasa nasionalis di napa? Dibaptis. Mergo ayat iku tumurun ketika sahabat do takok ya Rasulullah kalau orang Nasrani itu kan punya air kuning untuk membaptis. Kenapa Islam tidak ada? Terus dari Quran sih kata Allah. Jadi dibaptis ya sih kata Allah bukan ahsanu minallahi napa? Nah, pembaptisan pertama adalah kita terbiasa menta'alluqkan, menggantungkan semua urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hukum sosial yang berjalan itu ya variasi hidup saja. Kadang diuring-uring wong, disalah-salahin wong mau variasi, tapi itu tidak mengganggu kenyamanan kita hubungan dengan Allah. Hingga kita masuk kategori walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Nah, cara hikam luwih remen. Al-mu'min yushiru sana ala wa min ayakuna li nafsihi dzakiran. Mukmin sejati mukmin sing sibuk muji pangeran, lali bakat awake dhewe. Ayo nek kowe emosi perkara tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu. Kowe tersinggung lho bakat pangeran tambah bakat awakmu dhewe. Sampai. Jadi kowe nek diceder tangga, diceder apa ya? Umurane tangga perintah pangeran. Dene celuk tangga kok kecewa Gusti jenengan ngutus kula mbek teko gitu. Nah, kalau biasa, bagi gede lah biasa di tonggo-tonggo undangan. Wah, asal buatan barisa kalau buatan buruk. Jadi saat ini itu undangan teng daerah Kulon bermagrib. Kenapa barisa kalau mesti buatan teko. Bermagrib teko ini biasa berteko. Kadang sing di rumah, terus mungkin itu siang-siang kirim bibi. Rasa di kurang. Aku seneng. Kok sakit seneng? Sampai dari pangeran apa-apa itu tonggo sampai. Aku seneng. Saat ini kita ditarik atau nak sih ini ya nak ngomong dieling pangeran ya enak cangkemmu gila ya kian santai tapi itu memang gitu kalau kata ulama itu melatih diri untuk menyepelekan haqaratud dunya mergo ngendikane kanjeng Nabi dunya iki la tajinu indawa jana habau sak suwiwine nyamuke boten sane wong iku kudu pinter nek ora pinter agama kudu pinter ilmu umum. Delok bumi ra budi, delok manusa ra medeni. Saya kalau delok sistem tata surya ta galaksi bumi asak nyamuk. Wah, kena nyempel ana donya ora iso mergo ora apa hadis lata dene dawa danahan apa? Tak ikutin. Cara pangeran donya kaya sak nyamuk. Misalnya kira paham hadis ini, cobalah paham secara sains. Bahwa menurut sistem tata surya bumi itu planet paling kecil. Tapi jika benar donya ora iso mlete. Di urusan donya sepele. Ora, jadi masalah mbek tangga sing Kurtubi bingung ora karuan golek bola, musuhan mbek wong sitok kok golek bola. Iku yo oleh manusia, jare wong mukmin kok di musuhan tangga sitok gegere kak. Ya iki padha cilik itu karena ada gegere kak. Cara aku nak sing kiai padha kiai tukaran sitok matur pangeran, sitok matur pangeran ana sing dilapori padha kaya dame wae. Wong kira-kira sing dilapori ya apa? Lha kula nanti ditantang ngoten. Gus, jenenge ada wanita tenan misale kula jajal tak izin sewi, lah izin sewi to kamu kodho sapa? Iki kodho pangeran, malah di siawer pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku ambil. Ke matara izin sewi aku laporan ning pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi nyembadani aku. Karena aku mati sing mulang Quran ra ono, mati akeh. Paham ya? Jadi untuk halal itu keluar ngono. Sebab itu mazhabnya ahli sunnah, akal itu tidak berperan dalam menentukan halal dan haram. Juga tidak berperan dalam menentukan barang itu baik atau buruk. Mu'tazilah dalam hal ini yang kepleset. Karena Mu'tazilah percaya akal, kata Mu'tazilah akal itu bisa menentukan mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kesalahan Mu'tazilah kayak hukum positif. Misalnya dalam transaksi jual beli. Tentu hukum positif mengatakan semua transaksi yang disetujui kedua belah pihak maka halal. Kalau demikian halnya gimana kalau kedua belah pihak itu urusan seks? Paham ya? Apa kamu halalkan karena punya barang tidak boleh? Malah menawarkan. Paham ya? Keliru sekali itu hukum begitu. Tetap otoritas tertinggi kagungan Allah Subhanahu wa taala. Kedua belah pihak setuju nak cara hukum Allah haram ya tetap napa?
Sama seperti mbok kedua belah pihak gak setuju nak cara Allah halal ya napa? Halal. Contohnya dalam fikih misalnya wali mujbir. Seorang bikron itu enggak boleh menentukan nasibnya dapat siapa. Walinya punya hak ijbar. Gitu. Fikih walinya punya hak napa? Ijbar. Berarti ketika ada hak ijbar si gadis ini kan enggak punya pilihannya sendiri. Tapi sing lanang pun halal ngeloni. Mergo dinikahkan oleh wali yang punya hak ijbar. Padahal bisa saja gadisnya tidak mau. Itu kan berarti dua belah pihak tidak mau, tapi tetap halal karena dalam hukum Allah dihalalkan, paham ya? Dalam konteks dikron sing masih pakai wali napa? Mujbir. Banyak contoh-contoh yang menurut orangnya tidak halal tapi sah. Karena Allah telah merestui halal. Misalnya ghanimah. Fakulu mimma ghanimtum halal. Ghanimah tentu harta yang sing duwe ora oleh. Perang ora musuhan. Bareng kalah dunyane kita itu sing duwe ya ora oleh. Tapi sing duwe kan menungso, lha sing dari pangeran, tapi ora oleh Allah yo kok kabeh menangan. Pangeran ra kalah. Lho nggih to kok lima sing duwe itu ora. Mboten, tapi sing duwene duwe ri itu ya per. Napa? Per. Nah, mulane iki penting ora sampean takono hadis ngene kok hebat. Kulo malin nakal pribadi napa? Jadi untuk halal butuh otoritas dari itu. Tuh, halalun itu dihalal. Mun kula terus naik. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa kullakum. Wa inna sayatin atathum fa'adallathum an dinihim. Ngendikane pangeran. Pada awalnya semua hamba-hambaku saya desain, saya ciptakan berkecenderungan baik. Ya hunafa itu berkecenderungan baik. Nah, dia kono maknane khale condong, maknane condong dari kecenderungan netral atau buruk menuju ke kecenderungan apa? Baik. Contoh paling gampang itu teng terminal, teng dalan-dalan. Mbok wong mabuk, mbok wong bar ngelonte, cek bar nyabu, ana wong kecelakaan tetep kepen nulung. Iku ora santri lho. Ya, mbok wong bar ngelonte, bar nyabu, cek bar napa mawon, ana wong kecelakaan pikiran pertama kepengen napa? Nul. Ya karena desain awal semua manusia adalah berkecenderungan. Lama uang lanang seneng wong wedok, kecenderungan pertama ya ora merkosa, ya transaksi. Iku luwih apik timbang apa? Merkosa. Lho boten iki cerita. Jadi memang desain manusia itu berkecenderungan. Urusan apa saja. Amerika itu negara kapitalisme. Uni Soviet dikebut negara-negara komunisme. Tapi mereka di PBB dia rapat-rapat tentang kemanusiaan, nyumbang Ethiopia, nyumbang negara-negara yang terbelakang kena gempa, kena. Apa mereka bertuan? Tidak. Tapi memang dasar manusia berkecenderungan baik. Yaitu negara ateisme, kapitalisme, tetap mereka rapat-rapatnya juga kemanusiaan. Ini kita nak pengiran sendiri. Jadi sing kepen apik ora santri tok, paham? Lho itu tenan nih. Maka wa inni khalaqtu ibadi hunafa napa? Semuanya. Ulang wonten napa? Ulang. Ya contoh gampang kasus gitu. Itu dari negara-negara yang kapitalisme ateisme. Tapi mereka mudah sepakat untuk masalah kemanusiaan. Ya, misalnya nyumbang urusan gempa, urusan apa? Tsunami, urusan kemanusiaan mudah sepakat. Dan ya mereka nyata diimplementasikan, dan nyata benar-benar cair. Itu kan bukti bahwa mereka berkecenderungan padahal untung nyata. Iya, itu kan hanya pengeluaran saja, atau tidak ada kembaliannya. Ya karena itu tadi ketika Allah, saya menciptakan hamba-hambaku semuanya berkecenderungan baik. Sama tak cerita ini, Nabi Ibrahim itu untuk Sayyidah Hajar. Itu gara-gara Sayyidah Sarah diperkosa Raja Dolim. Diperkosa bolak-balik Rakasil. Terus merasa salah, itu dihadiahi Siti Nabi. Padahal Raja Dolim. Tapi ketika dia merasa salah, ngekei hadiah. Jadi itu dihadiahi hadiah Nabi Siti Nabi. Hajar. Kata-kata riwayat yang kita tahu Allah ternyata di Siti Hajar itu hadiah. Begitu juga zaman Nabi. Wayar kabul sa'ira wal fimara wal farosah ba'dul muluki ilahi napa? Dulu raja-raja seputar Mekah, seputar Madinah yang tidak mau iman. Itu jarang sekali yang frontal melawan Nabi. Rata-rata kalau tidak iman, sebagai bentuk mau kerjasama memberi hadiah. Ya, memberi apa?
Nabi Sulaiman nggih ngoten. Bilqis itu rivalnya Sulaiman. Ketika disuruh iman, Bilqis mempertimbangkan diri. Tapi dalam peradaban internasional, cek lagi mempertimbangkan dirilah soal saling memberi hadiah, cara Jawa nggak kayak berkat, itu tetap jalan. Hingga ketika Bilqis belum menentukan iman, sudah kirim hadiah ke Nabi Sinten. Nabi Muhammad juga gitu, antar raja bahkan yang kafir-kafir dia sering, makanya hadis-hadis sering Nabi dapat hadiah harir, sutra. Padahal Nabi tidak pakai nama sutra. Akhirnya dikasihkan sama perempuan. Itu kan bukti bahwa yang memberi hadiah itu rarah tur. Mereka pancen orang muslim. Tapi ya diterima. Wa khimaran ba'dul muluki ilahi nabam. Paham ya? Malah ini kiai-kiai yang belum proposal tanah muslim dalilnya. Nabi dulu juga terima hadiah dari non. Seneng deh, orang-orang catat. Oh, agar sing gaduh-gaduhan dhewe catat terus. Wah, ada wong ngono. Kaya tenan. Raga kiai kalau kula kon golek dalil, rata untuk kon golek apa? Dalil. Wah, utek ke Desember. Ora kalau untuk dikon golek apa? Dalil. Payah. Tapi senine urip ning dunya. Ya kalau kula golek nang dari perintah pangeran mek tamu kon golek. Aku ora diurusan mek kowe. Aku ora diurusan apa? Itu kira rumus apa-apa mek kowe. Ya gak diurusan mek kowe. Baru ini cerita, maksudnya orang tenang. Kalau tak ngawur-ngawurku jadi kitab. Sopane Mustafa auramu, aura. Paham, ini penting kalau aturakan. Sampai Nabi dawuh, latas kami umati ala dolalat. Nilai-nilai. Tenggene usul fikih, ini kalau tak cerita usul fikih. Usul fikih itu satu induk yang kemudian melahirkan kitab sing jenenge ilmu fikih. Ilmu fikih itu namanya furu'. Induknya bernama kitab usul fikih. Itu di usul fikih diceritakan. Kenapa ijtihad mayoritas diterima? Apa tidak mungkin mayoritas itu mayoritas yang salah? Jawabnya ulama-ulama, karena Nabi dawuh latat kami umati ala dola lasin. Tidak mungkin umatku itu bersepakat pada satu kebatilan. Ya betul itu. Manusia diciptakan itu kecenderungannya tidak mendukung kebatilan. Mbok wong paling tukang zina, nabi zina delik-delik. Wong Amerika ora free seks paling bebas. Presiden, senator, nak ngambung bojone di depan umum, ketok mesrane. Tapi nabi selingkuh tetap delik. Iku menunjukkan bahwa manusia itu hanya siap dengan kebaikan, tidak siap dengan keburu. Jadi itu Nabi yang nanti jawab, ciri utama dosa apa? Wa karista ayat toli alaihin nas. Mesti kowe seneng delik-delik. Oh, pemana kowe santri nak wis selingkuh malah delik. Kok sering kok ora bener e. Wong SMS santai delik. Lho, ngoten iki cerita Ilmiah. Lho niku Nabi dawuh detail, ciri utama dosa apa? Wa karisa ayat tali alaihin. Kamu tidak suka dilihat manusia. Jadi sampean tidak khawatir. Tidak perlu khawatir, buat DPR, buat sabling kabel. Orang ngarah di keputusan bahwa bangsa Indonesia wajib punya will, wajib bernarkoba, wajib pernah zina tidak apa. Buat semper-semper DPR, buat syarat kabel lah. Itu orang ngarah di keputusan bangsa Indonesia harus setuju pornografi atau pornografi. Bahwa kiai-kiai berlebihan mengharamkan pornografi sampai diundangkan negara itu ya berlebihan. Wong negara kok tidak ngaji. Paham ya? Wong negara tidak ngaji. Urusan aurat dan tidak aurat kan urusan kiai. Negara tidak bakat nopo aurat. Tapi nak nanti negara juga memaksakan diri pornografi harus diakui sebagai budaya gak ngarah. Itu dawuh Nabi latat sewu umati Allah. Bahwa tetap ono wong blogger, tetap ono behanan tok itu perilaku sosial. Tapi negara mana saja tidak ada yang mengesahkan. Mbok Swiss, mbok Amerika tidak akan mengesahkan itu. Paham ya? Mereka latat kami umati ala dulu. Tidak akan ada kesepakatan menyangkut pro kemaksiatan. Amerika itu sekarang sekulernya paling bikin undang-undang semua pribadi berhak melakukan aktivitasnya tanpa halangan dari siapapun. Asal tidak mengandung unsur kriminal, pidana maupun perdata. Tidak akan ada bahasa ini. Semua pribadi atas nama efisiensi maka pakai celana pendek. Biar gak ngentekno pakai pakaian. Tidak akan.
Makanya kiai-kiai tidak usah memaksakan pornografi itu diundangkan keantiannya oleh negara. Karena negara juga tidak akan bikin dukungannya pada pornografi dan porno. Itu pasti itu. Karena latar tamu umati ala. Begitu juga germo. Saya ini germo cek Indonesia germo kumpul no. Rapat. Rapat mereka tentu pertama adalah bagaimana cara eksistensi meneruskan piaraannya tanpa berhadapan-hadapan dengan polisi. Artinya tidak pernah terlintas di otak mereka bagaimana mengegulkan bahwa bisnis kita legal. Wis roh nang niku ora mungkin legal. Lha iku pasti bahwa nurani mereka ngerti nek iku gak mungkin legal. Mergo wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Karena kecenderungan manusia pasti berkecenderungan apa? Mulai ini harapan tertinggi bagi manusia. Lan ora perlu ana wong elek bodeng teman-teman. Kadang eleknya itu dalam satu hal. Dalam hal yang lain tetap baik. Mau cek lonte, cek bajingan, cek maling. Orang kecelakaan kepinginnya nulung. Padahal lebar garam. Sama tak ceritani maling di Jakarta. Zaman kerusuhan Mei, zaman Pak Harto turun. Wonten maling saking Madura nyolong. Sebarang cocokan. Ya kok malingnya. Kamu dapat daging apa? Daging sapi. Wah kamu berarti haram. Dibalik dong. Lopo nak sapi gak haram mencolongan. Mestinya ya poso haram. Paham gitu. Kamu dapat daging apa? Kalau saya dapat sapi, halal. Mulane maling ning Bantul, maling ning Jogja iku kabeh bermadzhab Syafi'i. Buktine ra ana wong kelangan babi, ora ana wong kelangan asu. Mergo sing halal iku wedhus. Mulane maling do nyolong wedhus. Mergo sing halal napa? Wedhus. Jadi nunjukkan nak maling dia masih bermadzhab. Wah, ya. Dari apa maling wong elek, madhape tapi buktine ra gelem mangan daging asu. Paham ya? Maling iki menyisakan apa, Mat? Mergo iku wa inni khalaqtu ibadi apa? Hunafa. Tenan bener guyon. Ya semua ngaji guyon lah penting di otoritas ilmiah. Maksudnya ada akurasi, tingkat akurasi apa? Nah, di bang sopan ra jelas kok kiai iki navigato mon zaman akhir masyaallah astagfirullah. Maksudnya piye ora jelas. Oh, yang akhir dari masyaallah apa? Maksudnya piye ora. Kita ngatangi piye maksudnya lho. Ndoro kula ra jelas. Mun zaman akhir dunia rusak kabeh. Masyaallah piye kan. Ora kula sering ketemu kiai lugu. Lagi maksudnya itu sepundi. Lan lego kesape ngamal apik wae ngele ra kabeh. Ya jinan sing kangelan kula mboten. Kangelane teng pundi? Misale jenengan kecewa mbek zaman sampean nang kamar istighfar iki dadi ngamal apik. Sampean kecewa mbek zaman kependandani dadi ngamal apik. Angele teng pundi ora angel blas. Kok sampean gremeng ngene iki perkara gedeng barang mungkar cara Allah ya apik. Wong gremengi barang mungkar ya ibadah. Berarti kula gak apik-apik. Aku lagi 16 sering keseparan, dia sebut sering keluar dulu. Ini seneng lucu nih, maksudnya keluar boten GR. Boten GR bener gitu boten. Seneng ya guys buat tuan ya. Tuan bisa ayam. Dari hukum jadi gampang. Cara kula ya gampang kabeh dunya. Wong sing duwe kok repot. Cara hikam kan gait tasbir fama koma bi ghairu kala tutimbihi maksa. Gait tasbir ora usah mikir dunya. Wong wis ana sing ngurus rupane bae. Fama koma bi ghairu kala tutimbihi nafsa. Nek ana sing ngurus ya iso melok meh. Cara ilmu dure terus kun muradan, wala takun muridan. Biar ilmu tak ada tekan diani. Paham ya? Jadi kita harus optimis sama SBY, sama Budiono, sama parlemen, sama Amerika, sama Uni Soviet. Pada dasarnya semua manusia itu tidak akan mengundangkan keburukan. Kalau perilaku keburukan ada, tapi tidak akan itu diundangkan. Paham ya? Global ini. Kalau mereka personal buruk, iya. Tapi tidak akan diundang. Banyak DPR tertangkap basah.
selingkuh. Tapi mereka tidak akan mengundangkan gimana selingkuh dimaklumi. Tidak akan, itu tidak akan. Paham ya? Buat negara. Tetap milih dulu. Padahal mereka pecinta selingkuh. Tapi tetap dulu. Mereka jauh Nabi lah atas kami umat Allah. Umatku tidak akan bikin kesepakatan pada satu kesesatan. Buat negara. Mbona sampean gak ngarah apa ana konvensi maling piye supaya maling dilegalkan gak ngarah mun tak jamin. Sampai kiamat mboten ngarah. Padahal biasa konvensi kiai supaya adat kiai diterima masyarakat doani, masyarakat gol doani ro rapat wani. Tapi kenapa maling yang duit triliunan tidak berani konvensi maling supaya ngegulkan undang-undang kemalingan? Tidak akan. Mergo dawuh Nabi wa inni khalaqtu ibadi napa kunam. Ini hadis Kanjeng Nabi riwayataken dawuh Allah sing disebut hadis napa? Mun nek tadi saiki sing kusmitan maca. Mun kula terus nate niku mun kula coba niku tok mawon. Saniki kula terus sing hadis kedua. Amma ba'du fa inad dunya qadiratun fulwatan. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Kalau maknani ronda antik, fataku mongko berlakulah takwa sira kabeh ad-dunya. Terus wataku lan berlaku takwa sira kabeh an-nisa. Dibabakan masalah perempuan. Iki ngaji ilmiah nih. Takwa itu kalau kadang-kadang kiai maknani itu wedi sira kabeh ing wong wedok. Wedi itu identik dengan menghindar. Padahal dalam bahasa yang sama diistilahkan ittaqwa. Kan enggak mungkin maknani takwa menghindari Allah, pahami. Kalau ini salah secara bahasa. Kalau ittaqun nisa kan wedi wong wedok dengan arti menghindari, bagaimana dengan bahasa ittaqun? Ittaqwa. Apa yang menghindari? Allah, pahami. Maka sama anak ittaqun nisa itu perlakukan secara takwa masalah perempuan. Hanya kita memperlakukan perempuan itu unsurnya takwa. Itu lo bolak-balik nyatakan, kalau saya senang perempuan tak berzina, maka disuruh menikah. Nak wong soleh-soleh seneng wong wedok iso ramah di monggo ramah, sementing aja selingkuh. Mergo nak wong wedok sing ngramahi wong nakal-nakal, maka pro wong wedok sing duwe racun iku malah senenge wong nakal. Dan itu lebih riskan secara syar'i. Mulane Nabi badhe wafat, itu hanya ngendikan an-nisa. Iku badhe nerangno kata. Kula ngaji teng riwayatnya Ahmad. Ngendikane Kanjeng Nabi asyu'mu fi salasa yang berpotensi buruk. Itu tidak termasuk almar'ah perempuan dan ad-daulah kekuasaan. Kula tak cerita. Ada seorang kiai, oleh ngenyak wong wedok umari fitnah. Wong wedok habalatus setan, taline setan. Wong wedok ora ana bener. Jare santrine, berarti Pak Yai garwa setan. Pak Yai berarti garwa napa? Ku masalah wong wedok paling repot. Kula bolak-balik matur. Wong wedok posisine netral. Misalnya ana rondo telus ning desa, dirabi wong nakal ya rasine nanggung wong nakal, anak turune iso nakal. Dirabi ruhin anak turune tukang ibadah. Ruhin ngakrapi SMS ya rawan fitnah. Gak diakrapi diakrapi wong nakal, engko ya nglahirno wong nakal. Mulane masalah wedok enggak ada ketentuan syariat persisnya dia enggak ada. Iya nak wali songo dhisik nakalan. Nakalane ngene. Wong wedok kan oleh dirabi atas nama wong wedok apik. Wali songo di bojo apik pirang-pirang. Atas nama nasab sing duwe nasab pirang-pirang. Misale kok kali Jogo ya mantu Sunan sampai. Tapi dene yo ngakoni kitab-kitab nglabi wong wedok krana dakwah. Mulane wali songo di bojo putri cempo padahal kok kambu. Lha masalahnya kitab poligami kan resiko. Jadi apa ngelakoni papat kan gak iso. Tapi tak poligami saya betul. Tapi untuk sitok hilang sitok. Lah iya, untuk poligami sing zaman akhir nak ngapi wong wedok sitok ibadah kemeneh loro, tapi pas loro kehilangan yang pertama. Gak dicapai wong loro tetep sitok. Berkape mengembangkan diri, kehilangan diri. Boten pancen masalah niki kula rungokno tenan. Masalah jabatan ki ngoten. Kula tak crito. Kiai Bisri Mustafa, abai Gus Mus niku nate Kiai Sarembang diundang niku nganakno sampros sing joget ta itu. Niki sing cerita kula lho Gus Mus. Kiai Maimun termasuk kiai yang biasa ada acara sampro wong itu. Dan banyak kiai yang anti masalah sampro wong itu.
Bapak kula termasuk sing ora anti ora iya. Karena ya memang repot. Bapak nanti jauh teng kula. Saya itu punya santri putri sampai sekarang punya. Banyak yang dari masyarakat yang enggak mondok banyak. Itu kalau bingung tuh ngoten. Cawe wedok nak gak di kegiatan. Itu watak dasarnya zina. Bagaimana kalau aktivitas bikinan-bikinan orang nasional itu lebih menarik kepada mereka daripada bikinan dia. Karena mereka ditekbir pengiran awama yunasau fil yang punya kecenderungan berpaek, bertampil. Wah bingung. Kue darani koyok sulit haram sing ditembangno ya toibah ya toibah. Kue darani haram terus wong koyo sulit raono berarti sing ana mau inul tok niki. Misale kita takoki pangeran. Saiki ana sulit cara kowe haram mau itu tampil di depan umum. Saiki sing kok sulit ilangi sing dadi mau inul abe Dewi Persik. Lho boten kula pengakiai sosial mangane kenalan. Sing maca iki ulama sosial. Dadi di perhitungan. Misale Mustafa kata takoki pangeran, cara kowe sulit piye? Haram suci, wong wedok tampil di depan umum. Pola pitakrib apa? Mengira dalile takrib. Oh, kiai dalile ra iso ora pengen. Kejadiannya pasti begitu. Saat lagu religius beket. Misalnya, ini sing kasus nyata yang di depan umum. Ini cara ilmu hadis tidak apa-apa, orang termasuk ngerasani. Opik sama Amanda diket oleh MUI. Sulit juga diket karena orang itu tampil di depan umum. Masalahnya fakta sosial yang muncul terjadi Persik. Paham ya? Atau inul. Tapi haram kan tetap haram. Iku jari gue tak jari pengiran. Misalnya apa? Takoan. Haram tetap haram. Ya tarakan jari gue tak jari pengiran. Jari gue loh. Pokoknya kalau tidak sampai dibangun tetap haram. Tapi kita lakukan. Lalu saran dia oleh ngelapatnya kalimat itu atau misalnya tulis muni la ilaha illallah apa muni subhanallah bihamdi. Kulo nu sering diskusi mek kiai-kiai sing alim sing ngaram. Kulo saiki takok, Mbak. Wong sing lagi ngakoni haram, muni astagfirullah iku haram to? Ya apik, Gus. Lah saiki wong sing lagi haram, muni la ilaha oleh to ora? Ya oleh. Lah iya iku haram mergo tampil di depan umum, tapi kan ora haram saat mereka muni subhanallah. Ini kisahnya. Lho kiai sedan atau lagi suatu sakak-sakak wong kiai sedan. Ini wae kiai sekuler dihormati ya kula tak sering debat. Lah iki kiai kumpul wis juga kula. Mergo dia sekuler lah tapi ora bawa wali itu tak udah. Dari sekuler bawa wali wah macam wong tenan. Aku lho PC mawon. Ana ora percaya tak kaji nabi om ning ngono. Ajaran salah yo tak tantang ngono. Aku mikir ini ya demi Kanjeng. Nah, saya berani begini demi Rasulullah. Kita tidak punya energi. Ini kalau beda. Oke, misalnya Amanda karena cantik tapi di Bandung haram. Sulit haram. Tapi bagaimana Anda bisa mengharamkan seseorang melafazkan kalimat thayyibah? Ngomong saya itu dua diri menang. Itu talbi itu hak bil batil. Misalnya sebuah benar. Itu mencampur adukkan kebatilan dan bagaimana mungkin lafaz thayyibah dilafazkan seorang mukmin menjadi batil? Saya tak bedai. Opik dengan statusnya yang mukmin itu lebih kuat dan statusnya sekarang yang sedang pegang kitab kita. Sekarang saya tanya Pak Kiai, kalau orang pegang gitar itu kan namanya haram, tapi di hatinya dia ada iman. Masa orang yang di hatinya ada iman hanya berstatus haram? Berarti kamu menghukumi juga sepihak. Kalau gitar yang dipegang tangan saja menjadi haram, kenapa iman yang di hati tidak kamu katakan halal? Boleh saya ngadil kamu menghukumi itu, cuma delok tangan. Lupa ini sama kalau kamu mengatakan haram karena pegang gitar, apa biasanya ada pegangan sama Allah wa Rasulullah? Nyatanya ingin nasrul Islam. Sama-sama yang dipegang, jadi mereka mahabbatullah wa Rasul. Nasrul itu alim. Mana hal? Paham ya? Nah, terus kalau dengan berarti halal. Yo ora kira garane halal, mah karir haram ora trimo beli ngono. Aku ora garane halal, ora di haram ora trimo. Lah menangi kula penting kan. Kula nu ditetir ke pangeran apalane kata. Apalane napa? Mulane lebar dengan ngaji. Dari pangeran al halalu bayyinun wal haramu ini termasuk wonten hadis wa kataan asya rahmatal lakum fala tasalu.
Pangeran mawon sing pangeran itu banyak hal yang didiamkan, ora tahu dibahas. Salam mbok bakat malah bingung ngene. Paham nggih? Mulane ning Quran ana ayat la tasalu an asya in tubdalakum tasukum. Jangan tanya sesuatu yang kalau didiskusikan malah dadekno di. Sing ngongkon bakat ngono ya to. Tugale ngeten mbah sampean batas wong si kiai mbek Cina dipati. Hebat kiai pulang ngaji, iso ngaji perkara napa, Pak? Perkara mangan, tapi misale mangan kerja Cina, Mbak. Lah, bakat ngono ora ono iya, Gus. Nang ngono ruwet kabeh. Lah iya kok ae aku mending. Lah iya nek misale nakal-nakalan dibakat, kiai mbek Cina penting di. Penting kiai sing mulang, lha iso mulang perkara apa, santri-santri iso ngaji perkara mangan. Lah tapi misale mangan perkara kerja ning. Jadi barang nek ora perlu dibakat, ora usah di. Iku dawuhe pangeran nek kados iki watakatana rahmatallahi fala tasalu. Jadi kadang hukum itu baik didiamkan karena kalau dibaca ruwet. Mane kalau dikitanya tani. Kiai saran ngarapno ali-ali mah. Wonten kaji rapati roh hukum nggak lima. Kita kok niki wong kajine cerita kula. Niki ketemu kula cerita. Tak jarak banyak. Situ mau nganggo ali-ali mah. Dia yai seneng. Haram. Jadi ya bisa. Berapa bagus? Buat kok ada tanggal sah. Pulang ngambil alimat sholat sah. Biasa. Senang corona itu. Senang corona itu apa? Artinya itu mergo kula niku jenengan. Karep kula mesti kok kiai iku ben roh. Nah haram lah itu isih tak nglakoni ke ati. Padha wong sing saiki nyekel gitar isih sah muni kalimat to. Napa kulo? Cangkem wae tau aku coba bedal. Lo agama biasa, ada paradok begitu memang biasa. Kue kelambenan padi gasapan dipakai sholat sah. Karena syarat agama di fikih hanya satrul aur. Orang-orang syarat kudu kelambi gak gasapan. Karena orang sholat koruptor batal terus. Enggak gini gaji korup. Enggak ada kelabine SBD. Siapa jadi Mustafa barang itu. Bagian tambahnya. Wah, tapi hasil khianat. Lah orang tidak berat. Orang apa? Buat ini cerita intinya. Jadi sebetulnya kita harus optimis pada hamba-hamba Allah. Mereka wa inni qolatu ibadi khuna. Ya, la tasami umati ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya samawati wal ardi wa hayyun Andari tanah wal riyatun ala Muhammadan sallallahu alaihi ayatika ya'limu kitab wal hikmah dan sakinah. Allahumma ya Allah barik kita alimina wa ta'limina wa mu'afatina fika ya Allah mu'afatan kama afaita ya Allah bina muhajirina wal ansar wa mu'afatan ya Allah kama afaita bina ibadika sholihin fa innal mu'minina awliya'uka ya Allah Allahumma ya ilahana anta waliyuna fatiruna mutabbiruna fa'asibna jami' waqtatna ya Allah fa'asibna waqtatna ilahana anta qayyumus samawati wal ardi mutabbiru wa faqiru ma ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghith rabbana la takilna ila nafsina tarfata a'yunina wa la aqalla min dzalika ya wa fatadurruna in fakilna ala nafsina fa anta tuklan khatamna ala nafsina wa adina jannah bi khatamil qudusil mani alladhi khatama bi aqtaras samawati wal ardi hasbunallahu wa ni'mal wakeel al mawlana la hawla wa la quwwata illa billah rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimat. Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimat. Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimat. Wa subhanaka ya Allah adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimat. Lakal hamdu ya Allah samawati wa bil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du wa lakal hamdu ya hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban Muhammadin sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.